clod a mawl I ddiw. A mae'r Beibl yn atgoffa ni mor dda ydi o I ni ganu mawl hefo'n gilydd. Os na I ddarllen cychwyn Salm 147, a mae'r, os di Steff yn gallu symud PowerPoint chydig bach ymlaen, I welwch chi yr adnod yma. Salm 147 yn deud, molwch yr arglwydd, da yw canu mawl i'n Duw ni, oherwydd hyfryd a gweddus yw mawl. Mae moli Duw yn dda. Mae moli Duw yn hyfryd ac yn briodol I ni wneud. Mae o yn lles ni. Felly hyd yn oed os da chi yma bore yma ac yn ansicr am rhywbeth, lle bod chi wedi cael wythnos galad, ydych chi ddim yn teimlo fel moli, mae o'n dda I ni wneud hynny. Pam? Achos mae unrhyw beth sydd yn troi yn golygon ni ar yr arglwydd Duw yn lles ni. Mae'n helpu ni weld pa mor rhyfeddol ydy Duw fel tad, mab ac ysbryd glân. Ac i'n atgoffa ni be mae o wedi wneud drosta ni yn ei fab. A mi fyddwn ni'n clywed mwy am hynny yn nes ymlaen yn y gwasanaeth ac wrth I ni ddod at fwrdd y cymyn yn nes ymlaen. Ond dowch I ni weddio cyn I ni ganu mawl efo'n gilydd. O Dduw i'n tad, diolch I ti am dy gynhaliaeth, diolch I ti am y daioni ac yrw ti yn ei dywallt tuag ata ni yn Iesu Grist. Da ni yn gofyn arglwydd y byddi di'n bendithio ein hamser ni hefo'n gilydd y bore yma. Y byddi di'n codi'n golygon ni o drybini yn profiad a'n byd ni, yn codi'n golygon ni I weld pa mor hyfryd ydy'r arglwydd Iesu Grist fel un sydd wedi dod i'n hachub ni, i'n caru ni, I roi gobaith am byth I ni gweitha helbulon, gweitha euogrwydd pwy ydyn ni. Felly arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di trw'r ysbryd yn helpu ni I allu deud hefo'r salmydd bod moli yn hyfryd ac yn weddus. Maddau ni felly bob pechod a bai, a bydd ar waith yn rymus trwy'r gwasanaeth wrth I ni gyflwyno'r cyfan I ti trwy Iesu Grist ein harglwydd a'n gwared. Amen. Wel, da ni am ganu, a diolch fawr iawn I Nia ar yr offeryn. Da ni am ganu hefo'n gilydd. Emyn sydd hefyd yn weddi mewn gwirionedd, gweddi ar ei ddiw yn helpu ni a chyfarfod â ni mewn ffordd arbennig. Dyroi ni weld o'r newydd mae ti arglwydd I wein rhan. Aed dy bresenoldeb hyfryd gyda thweision I bob man. Tyr di lawr, arglwydd mawr, rhod y bendith yma nawr. Dwch ni godi I ganu fo'n gilydd. Dyro I ni weld o'r newydd, mae ti arglwydd yw ein rhan. Aed y bresenoldeb hyfryd gyda thweision I bob man. Tyr di lawr, arglwydd mawr, rhod y bendith yma nawr. Ymddisgleiria yn y canol, gweld y bobl yma ynghyd, yn hiraethu addfwyn Iesu, am gael gweld dy wyneb bryd. Golau criodd I bri, chwal o bob rhyw gomwl di. Deied yr awelon hyfryd, effaith ysbryd gras I lawr, Ffibed atom afon bywyd, darddod dan yr orsedd fawr, arglwydd datrig ar ha, ysychedig graid yfrha. Arglwydd, da ni yn gofyn I ti'n di-sychedu ni, ar I ti ddangos dy ddaioni, ar ei effaith dy ysbryd di fod yn amlwg yn plith. Arglwydd, da ni dangan di, a da ni yn dyheu am gael profi o'r agosrwydd hwnnw sydd yn dod wrth I ysbryd di fod ar waith i'n uno ni ar arglwydd Iesu. Tywys ni felly,
yn myfyrdodau, yn ymateb i ti, clod i Iesu Grist. Amen. Wel, nifer o'ch chi yn gwybod bod ni wedi bod lawr yn y gynhadledd, nifer o'n plith ni wedi bod yn y gynhadledd, ac felly da ni wedi cael sgwrs bach efo Gwenan ynglyn â'r gynhadledd yn Aberystwyth, a diolch i Gwenan am rannu chydig bach efo ni. Diolch. Gwenan, so chi'n barod i ddeud chydig bach, roedd rhyw grynodeb bach i ni o be ddigwyddodd yn Aberystwyth, ac ella be nath gael argraff arna chi tra oeddech chi yn saff yn eich etu, ddim yn stryglo hefo pebyll yn hedfan o gwmpas a falle fel rhain o'n ni. Wel, oedd Lenni'n flwyddyn arbennig i ni mewn ffordd, achos 50 mlynedd yn ôl i Lenni es i'r gynhadledd am y tro cyntaf, ac o'n i'n newydd ddod i'r bywyd. A dwi'n meddwl heb lawn 2 flynedd mod i wedi bod bob tro, ddim am yr wythnos i gyd. Felly oedd hi'n hyfryd bod yna am y rheswm yna. Ond o'n i'n meddwl am sut fyswn ni'n crynhoi'r wythnos, a dwi'n meddwl mae 2 air yn dod drosodd i fi. A'r gair cyntaf oedd cytun. Yn ei oedd yna bobl o bob wahanol oedran, o fabis bach, i rai, dwi'n meddwl, yn tynnu am 90. Ond oedd pawb yn cyd-addoli, cyd-brando, ond hefyd yn rhannu, yn sgwrsio, ac yn cynnal ei gilydd. O'n i'n ymwybodol dros bryd bwyd neu coffi. O'n e sgwrsio, ac o'n e holi, hynt a helynt, ond o'n e wir gynesrwydd a gofal a rhannu profiadau, cynorthwyo'n gilydd. So, ac hefyd oedd o'n e gytundeb yn yr negeseuau gyda ni. Bod ni wedi bod yn Exodus, yn Leviticus, yn Salmau, Steff yn y Boreang a'r Gysymanau, y Mab y Fradlon, y 2 ar y ffordd i'r maes. Yn y cyfan, oedd yr arglwydd Iesu'n cael ei ddyrchafu, a'r gwahoddiad yn cael ei roi i bobl ymddiried yn gwaredwr bendigedig. Felly, cytundeb hyfryd. A'r gair arall, oedd Dafydd a fi'n cytuno, oedd cynnes. Oedd y gymdeithas yn gynnes, y gofal dros yn gilydd yn gynnes, bod chi'n oer, dwi'n siŵr, ac am beth yn cwersylla. Ond hefyd, oedd y gair yn gynnes. A mae'n wir pan mae'r gair yn cael ei egluro, mae'n esbonio'r gair, a mae'n eblygu o dan y gair, a mae'n oleuo'r meddwl. Ond tro ma, oedd ne gynhesrwydd yn y cyhoeddi. Fyswn i'n deud ar y degau oedd o'n boeth. Oedd ne argyhoeddi. Ac o'n i jyst yn gweld fel oedd y person yn arwain yn caru'r arglwydd a yn rhyfeddu at y ffaith bod nhw wedi derbyn gras ac isio i bobl eraill rannu yn hynny. Felly, dyna grynodeb. Wythnos hyfryd. Mae'r anechiadau pregethau dwi'n meddwl i gael ar YouTube. Felly, ewch i chwilio amdanyn nhw, achos maen nhw werth gwrando arnyn nhw. Os ydych chi'n gallu dod flwyddyn nesaf, os di'r arglwydd yn rhoi, os nad i wedi dod yn ôl cyn flwyddyn nesaf, os ydych ni'n dal yma flwyddyn nesaf, dowch, achos mae o'n hyfryd. Gewch chi gynhesrwydd, mae pawb yn gytun. Mi fydd yr arglwydd yn cael ei ddyrchafu. Hyfryd. Diolch Gwenan. Crynodeb Ben i Gamp fyna. Ac nes i, oedden ni wedi dod adran hwyr nos Iau, a mi nes i wrando ar yr oedfa bore Dydd Gwener a nos Wener, felly maen nhw gyd ar gael yn handi iawn ar sianel YouTube y Mudiad Efengolaeth. Felly mae'n werth gwrando os ydych chi awydd. Diolch yn fawr iawn Gwenan. Blant, ydych chi eisiau dod ymlaen? Mi gael sgwrs bach efo chi? Di eistedd efo dad fanna, ia? Mae'n iawn sti. Rhaid ebau ni. Rwan ta. Ydych chi wedi mwynhau eich gwyliau ha? Siwr? Ia. Be ydych chi wedi bod yn gwneud? Rhywbeth arbennig? Aran? Centre Parks.
Hyfryd. Felly dwi'n dyfalu bod chdi wedi bod yn nofio. Sy'n sent back to bakes. Lot o hwyl. Da iawn. Dici? Do, nathon ni drio gwersylla. Nathon ni wneud un noson, a wedyn nathon ni jipio a ffeindio fflat yn Aberystwyth. Do, oedd hynny dipyn o antur. Ac oedd o ben i lawr oedd, achos oedd y llofftydd ar y llawr gwylod, ac oedd y... Be? Do, wel, nathoch chi gael profiad eitha tebyg ydo, efo pabell. Gynnen? O'ch chi'n mynd i Ffrainc, hyfryd. Oedd hi yn braf yn Ffrainc. Ys ti'n nofio? O, lot o hwyl. Iawn. Wan, achos bod chi gyd wedi cael gwyliau had, dwi eisiau chi helpu fi hefo penderfynu rhwng dau ddewis gwahanol, iawn? Felly be na i, bydd gyna i lyniau fyny ar y sgrin, a dwi eisiau chi ddeitha fi, opsiynau gwyliau di hein, iawn? Dwi eisiau chi ddeitha fi pa un ydy'r gorau gynnwch chi o'r ddwy opsiwn. So, ni gael y llun cyntaf. Reit. Felly, pa un ydy'r gorau gynnwch chi? Mynd ar lan y môr, ar y traeth i chwarae, neu mynd i cae swings i barc chwarae. Diolch oeddech. O. Felly, pa un ydy'r gorau? Lan y môr, neu mynd i cae swings, parc chwarae, lle mae yna lot o bethau i chi wneud. Dici? Lan y môr, oce, Cynan? Wyt ti'n cael mynd... Wel, os di'r dŵr yn saff a bod yna oedolyn hefo chdi, cei gyd i fynd i'r dŵr yna. Felly, lan y môr? Aran? Os oes gen ti ddim bwcad ar haw, wyt, achos maen nhw yn y llun. Lan y môr? O, ti'n siŵr? Na? Anna? Parc. Iawn. Okay. Dim tywod yn y parc. Wel, mae hynna'n wir. Os ti ddim yn licio tywod yn dysgidio. Okay. Felly, hanner a hanner, rhai traeth, rhai parc. Ar wyliau ha, ac os da chi'n mynd ella i rwla lan y môr, ella fysa chi yn cychwyn teimlo bod chi eisiau bwyd. Wan ta. Tybed pa fath o fwyd fysa chi'n hoffi? Mae yna ddau ddewis yn mynd i fod fyny ar y sgrin eto. Dyma nhw. Hufen ia, neu chips. Mi fyddwch chi'n sylwi, yn aml bod yna thema chips yn dod trwy fy ngwasanaethau. Elain. Hufen ia? Llio. Hufen ia. Teici? Ia, Anna? O, chips, Cynan. Mae yna bysgodyn yna hefyd, oes? Y pryd cyfa, ie. Yeah. O'n i'n mynd i ddeud gyd i just the chips. Mae rhywun arall yn cael bysgodyn. Cael pryd cyfa o siop chips. Bain sy'n gorau gen ti? Gyd i sausage os ti isio. Chips? Aran? O, ydy o'n anodd dewis rhwng y ddau? Na? Oce. Diddorol. Felly, da chi wedi bod ella ar lan y môr, ydych chi wedi bod yn y parc, da chi wedi cael hufen ia, da chi wedi cael ella chips. A da chi wedi bod wrthi yn chwarae trwy'r pnawn, a mae'n dywydd poeth, a mae gennych chi syched, da chi eisiau diod yn ofnadwy. Wan ta, dwi'n mynd i roed opsiynau i chi wan o ran diod, iawn? Ydych chi feddwl, cyn i mi ddangos y llun, ydych chi feddwl sut fath o ddiod fysa chi'n licio tybed, iawn? A wedyn na i ddangos yr opsiynau i chi. Ydych chi wedi meddwl am ddiodydd da chi'n licio? I dorri syched? Iawn. I ddangos y llun. Reit. Gwybod beth hynna? Dŵr, fan, a dŵr. Wan ta, pa un o hynna da chi isio? Na, dim siocolates dio. Dŵr budur efo baw yn y fodio. Dŵr glan? Dŵr glan? Glan? Glan, glan, glan. Ydy hwnna'n hawdd, ynddi? Dŵr glan? Ie? Yeah. Wrth gwrs. Ella bod hufen ia neu chips, neu parc, neu traeth yn anodd. Ond pan da chi'n gweld llun fel yma, mae'n amlwg dydy. Dŵr glan.
Achos mae'n mynd i fod yn iach, mae'n mynd i fod yn neis, mae'n mynd i fod yn helpu'n syched ni. A mae dŵr bydyr yn mynd i fod yn afiach, disgusting. Ac ella, os di'n ddŵr efo baw yn efo, ella mynd i neud ni'n sal. Ond da ni yn ystod y gwasanaeth heddiw yn mynd i sôn am sut da ni fel pobl yn gwneud y dewis anghywir yn aml yn pechod yn mynd at rhywbeth sydd yn debyg i ddŵr bydyr yn hytrach na dŵr glân. A mae'r Beibl yn egluro be mae hynny'n olygu i ni. Ond be mae'r Beibl yn newyddion da Beibl ydy bod Iesu wedi dod i'r byd, a mae wedi deud, mae wedi disgrifio ei hun yn debyg i rywun sy'n rhoi dŵr glân bywiol i ni. Peth sydd yn gwneud iach, y peth sydd yn rhoi bywyd am byth i ni. Mae ni adnod Ioan penod 7, mae Iesu'n siarad fel hyn. Mae o yng nghanol Jerusalem, yng nghanol gwyl grefyddol, ac ar y diwrnod olaf dyma Iesu'n sefyll ac yn cyhoeddi'n uchel, os oes syched ar rywun, dylai ddod i yfed ata i. Mae'r ysgrifau sanctaidd yr Hen Testament i ni yn dweud, bydd ffrydiau o ddŵr sy'n rhoi bywyd yn llifo o'r rhai hynny. Felly, da ni wedi bod yn sôn am syched, bod corff ni isio dŵr. Ond mae'r Beibl yn deud bod gynnon ni syched ysbrydol, bod ni isio cariad, isio cael yn adnabod, isio cael gobaith, a dim ond Iesu Grist sydd yn rhoi be da ni angen ac yn rhoi do i ni am byth i ni. Ac felly galwad fawr Iesu Grist i bobl pan maen nhw mewn ofn, a maen nhw wedi gwneud beth o'i le, di dowch ata fi, hyd yn oed efo'ch syched chi, a mi gewch chi ddŵr bywiol, dŵr iach, dŵr sydd y lles i chi, sydd yn mynd i bara am byth ac sydd yn llifo allan ohona chi, achos pwy ydy Iesu Grist a pa mor wych ydy. Felly tro nesa, ydych chi isio diod ac yn gweld dŵr glân. Cofiwch bod Iesu wedi dweud bod o fel ffynon o ddŵr bywiol sydd yn helpu ni fo'r pethau mwyaf ydym ni angen fel pobl. Iawn? Diolch yn fawr iawn i chi am yn helpu fi. Gewch chi mynd i eistedd lawr, a da ni'n mynd i ganu emyn rwan. Cyn i ni gael y darlleniad o'r Beibl, da ni'n mynd i ganu emyn sydd eto yn gofyn ar ei dduw bod ar waith i'n helpu ni, i roed goleuni i ni, i roed cynhesrwydd i ni wrth i ni glywed o air Duw. Ysbryd sanctaidd, dyro'r golau ar dy eiriau di dy hun. Agor i ni'r ysgrythurau, dangos i ni geidwad dyn. Ac wedyn, da ni'n gofyn yn yr ail bennill ar ein meddyliau'n myfyrdodau ni ddod yn sanctaidd. Hynny ydi bod ni'n meddwl meddyliau Duw ar ei ôl o sancteiddian myfyrdodau yn dy wirioneddau byw. Crea ynom ddymuniadau am sorau meddwl Duw. Oedd Gwenan yn sôn am gynhesrwydd. Da ni eisiau gofyn i'r ysbryd glân yn gwneud ni'n gynnas tuag at Iesu Grist. Ond fwy na bod ni'n gwybod peth amdano fo, bod ni'n ei garu fo a bod ni eisiau mwy o'r trysora sydd gan Dduw tuag ata ni. Felly dewch ni godi i ganu hefo'n gilydd. Sancteiddian myfyrdodau yn dy wirioneddau byw, crea ynom ddymuniadau am dy sorau meddwl Duw. Gweld yr Iesu dyna ddigon ar y ffordd i enaid tlawd, dyma gyfaill beryn ffyddlon ac alun yn well na brawd. Dych ni weddio fo'n gilydd. Ar glydd, da ni yn diolch dy fod ti'n Dduw trigarog, yn Dduw sy'n llawn gras a chariad. A da ni diolch bod ni'n gallu troi ata ti yn gofyn am oleuni'r ysbryd glân, yn gofyn am dy nerth di,
i frwydro yn erbyn pechod, arglwydd i wrando ac i brofi'r hyfrydwch yna o allu deud trwy Iesu Grist dy fod ti yn dad cariadus i ni. Ac wrth i ni ddod i wrando ar dair di rwan, da ni'n gofyn arglwydd y byddi di'n rhoi goleuni i ni. A byddwn ni'n gweld yn gliriach pwy ydy Iesu Grist, ffynon y dŵr bywiol. Pwy ydy Iesu Grist sydd wedi delio a'n crwydro a'n pechod ni trwy farw ar y groes. Bod o wedi gwneud y cyfan mwyn i ni gael yn cymodi, mwyn i ni gael bywyd, mwyn i ni gael heddwch. Arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di felly yn tywys yn meddylia ni. Y byddi di'n delio a'n calonna ni sydd ella ddryslyd, sydd ella'n teimlo'n rhanedig. Y byddi di hyd yn oed yn argyhoeddi ni os oes angen. Arglwydd o'n heuogrwydd ni, o'n styfnigrwydd ni. Sut da ni felly i fod yn ymwybodol o fawredd Iesu Grist, o dynerwch Iesu Grist, a'i fod o'n barod i ddelio â ni fel ac yr ydyn ni yn cyflwr y bore yma. Bod o wedi gwneud y gwaith unwaith am byth ar groes Calfaria, a bod o'n fyw yn teyrnasu, bod o'n eistedd yn y gogoniant, yn eiriol dros i bobl. Arglwydd, da ni'n cyflwyno'n hunin felly, yn enwedig y rhai ohono ni sydd yn mynd trwy amseroedd anodd, yn bryderus, ella'n ofni beth sy'n mynd i ddod yr wsos nesaf. O arglwydd, bydd di yn noddfa ac yn nerth yn lle diogel i guddio a phrofi adnewyddiad yn dy gwmni. Da ni'n gweddio arglwydd am yn byd ni hefyd. Wrth i ni glywed am demsynnau rownd y byd, da ni'n gofyn y byddi di ar waith yn y sefyllfa oedd hynny, yn dod â goleuni i dywyllwch. Arglwydd, y byddi di'n gweithredu ar arweinwyr, ar wleidyddion, yn sicrhau bod nhw yn cael doethineb i wneud yr hyn sydd er lles ac nid er dinistyr i bobl eraill. Arglwydd, da ni'n cyflwyno felly yr wythnos sydd o'n blaena ni, yn gofyn y byddi di yn ganolog i'r cyfan y byddwn ni'n ei wneud. Arglwydd, hyd yn oed os ydyn ni'n cael yn temtio i grwydro oddi wrtha ti, y bydden ni'n clywed llais y bugail da yn cymell ni i ddod yn ôl. Syrthio ar yn bai i edifarhau, ond i gofio bod yna groeso cynnes i ni, fel mae hanes y mab a fradlon yn yn atgoffa ni. Felly arglwydd, dangos dy fawredd i ni, atgoffa ni bod chdi ddim wedi dal unrhyw beth yn ôl mwyn yn hachub dy fod ti wedi rhoi dy anwyl fab aberth drosom ni. A diolch i ti am hynny. Bendithia felly, ac arwain ni wrth i ni wrando ar dair di wrth i ni glywed y gair yn cael ei bregethu. Ymwel â ni mewn erth trwy dysbryd. Da ni'n gofyn hyn clod a gogoniant i enw'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae'n darlleniad ni yn dod o lyfr y proffwyd Jeremia, a da ni'n mynd i glywed darlleniad o dechrau yr ail benod. Felly cychwyn yn adnod 1, mi oedd ein darllen trwad i ddiwedd adnod 13. Felly Jeremia 2, 1 i 13. Dwch ni wrando ar air Duw hefo'n gilydd. Daeth gair yr arglwydd ataf a dweud, dos a chyhoedda yng nghleww Jerusalem a dywed, fel hyn y dywed yr arglwydd. Cofiaf di am dy dirngarwch yn dy ieuenctid, ac am dy serch yn ddyweddi, ac am i ti fy nghanlyn yn y diffeithwch mewn tir heb ei hau. Yr oedd Israel yn gysegredig i'r arglwydd ac yn flaenffrwyth ei gnwd. Euog oedd pwy bynnag ei bwytaodd, daeth dinistyr arno, fedd yr arglwydd. Clewch air yr arglwydd o di Jacob, a holl deuluoedd tu Israel. Fel hyn y dywed yr arglwydd. Pa fai a gafodd ei chynafiaid ynof, i ymbellau oddi wrthyf i rodio ar ôl oferedd a mynd yn ofer. Ni ddywedasant, ple mae'r arglwydd a'n dygodd i fyny o'r aifft, a'n harwain yn y diffeithwch mewn tir aniel, llawn o dyllau, tir sychder a thywyllwch didew, tir nas troediwyd erioed ac na thrigodd neb ynddo. Dygais chwi i wlad gnydfawr, i fwytau ffrwyth a'i daioni, ond deithoch chi mewn a halogi fy nhir, a gwneud fy etifeddiaeth yn ffieidra. Ni ddywedodd yr offeiriaid,
Ple mae'r arglwydd? Ni fi i'r rhai oedd yn trin y gyfraith fe adnabod a throseddodd y bugeiliaid yn ferbyn. Proffwydodd y proffwydi trwy bal gan ddilyn pethau di-lesad. Am hyn, fe'ch cyhuddaf drachefn bydd yr arglwydd. Gan gyhuddo hefyd blant i'ch plant. Tramwywch drwy ynysoedd chytym ac edrychwch. Anfonwch i cedar, ystyriwch a gwelwch a fu'r fath beth. A fi unrhyw genedl newid ei diwiau a hwythau heb fod yn ddiwiau. Ond rhoddodd fy mhobol ei gogoniant yn gyfnewid am bethau di-lesad. O nefoedd rhyfeddwch atyn, arswydwch ac ewch yn gwbl ddiffaith bedd arglwydd. Yn wir, gwnaeth fy mhobol ddau ddrwg. Bem gadawsant i ffynon y dyfroedd byw, a chloddio iddynt eu hunain pydewau toredig na allant ddal dŵr. Amen. Dwi'n tybio bod bob cenhedlaeth yn cofio yr fads oedd na, y chwywia oedd na pan oeddech chi yn yr ysgol. Chi'n bod y trends yna, lle am chydig bach o amser oedd pawb yn gwneud yr un fath. A bob amser chwarae, dyna oedd o. Ac mae o'n intens iawn am chydig bach o amser. A wedyn, ar ôl chydig fisoedd neu blwyddyn, cofio, dda ni gyd yn gwneud y peth na, a mae di pasio, a mae yna rhywbeth arall i dod. Wan dwi'n mynd i ddangos yn oed, achos dwi'n mynd i sôn am chydig bach o'r trends dwi'n gofio. Yr un cynta oedd sticeri pêl-droed. A hwnna oedd yr apel. O'n i'n cael ym mhres pocad, ac o'n i'n mynd i'r garage, ac o'n i'n gwario ym mhres pocad i gyd, ar gael 4 pacad, os dwi'n cofio'n iawn, o sticeri, ac oeddech chi'n cael yr annual, ac oeddech chi'n trio llenwi y llyfr efo sticeri o lynia pêl-droedwyr. Oedd yn hwyl. Wedyn yr hwyl ychwanegol, oeddech chi'n cael mynd ar sticeri o gynnwch chi 2 ohonyn nhw, mynd â nhw i'r ysgol, a wedyn oeddech chi'n swapio nhw efo'ch ffrindiau. Yna wastad chydig bach o beth sy'n mynd i ddigwydd. Achos oeddech chi'n gwneud swap yn trio cael cardyn gwell, a wedyn weithiau, iawn o'n i'n mynd adra hefo'r cardyn newydd yn excited ac yn meddwl, mae hwn gyda'n barod. Chi'n cael siom. O'na ffês bach, dwi'n meddwl, pan o'n i'n ysgol gynradd. A wedyn, wrth mynd i'r ysgol uwchradd, nath y ffês yna, y chwiw yna basio, a'r peth newydd oedd pogs, dwi'n meddwl oedd ei henwa nhw. Mae'n os rwy'n o'n nghenedlaeth i mynd i gofio. Na? Mae Andreas yn da iawn. Andreas yn y cefn yn cofio. Wan, nes i'n trafod hyn yn eitha helaeth efo Gwenno, be oedd pwrpas y game pogs. Oedd yna rhywbeth lle, oeddech chi'n cael fel rhywbeth bach cilch, oeddech chi'n cael lot o'n nhw efo gwynebau gwahanol, a wedyn oeddech chi'n cael un plastig ac oeddech chi'n gorau hitio fo, rhywbeth felly. A Sarah'n cofio fan hefyd. A'r un peth, oeddech chi'n hel nhw, oeddech chi'n chwarae nhw'r ysgol ac oeddech chi'n swapio nhw. Oedd ysgol Dyffryn Conwy hefyd yn ddigon hen ffasiwn nes bod conkers yn chwiw am chydig bach. Oedd yna waith ymchwil mawr yn mynd mewn i ffeindio'r conker perffaith, a wedyn oedd yna fformulas doedd. Oedd yna rhai yn rhoi mewn finag, oedd yna rhai yn rhoi nhw yn y popdi, a wedyn oeddech chi eto yn swapio. Dyma gonker gwych. Mae gen ti un sydd wedi rhoi triniaeth wahanol iddi, nawn ni swapio, a wedyn oeddech chi'n chwarae conkers y diwrnod wedyn, ac oeddech conker newydd chi'n cael ei chwalu, chi'n teimlo bod chi wedi bod yn ffôl a gildio i scam. Ond da ni gyd yn gwybod beth ydi o i gael rhywbeth, a mae pawb arall efo pethau tebyg, a da chi'n gwneud y broses yna o gyfnewid, o swapio. A mae yna wastad, pan da chi'n swapio, yr elfen yna o risg. Ydy'r swap yn mynd i fod er lles, neu ydy'r swap yn mynd i wneud yn sefyllfa fi yn waith? Pan da ni yn darllen be mae Jeremia yn gyhoeddi o air Duw yn ail benod i broffwydoliaeth, dyna'r darlun sy'n cael ei ddefnyddio. Yr syniad yna o gyfnewid, o swap. Lle mae pobl Dduw hefo rhywbeth arbennig, a maen nhw'n ei swapio fo, a maen nhw'n cael rhywbeth sy'n lot gwaith. Ond cyn i ni ddod at y darlun yna o swap, o gyfnewid, y darlun hyfryd, dim ond hyfryd, y darlun cofiadwy yna da ni'n gael
yn adnod 13, dwi eisiau ni feddwl i ddechrau ar y ffordd y mae Duw yn esbonio i ni beth sy'n digwydd. Achos cyn sôn am y cyfnewid yn adnod 13, mae Duw trwy Jeremia yn sôn bod o'n cyhuddo y bobl yn dydy. Mae o cyn rhoi darlun sydd yn disgrifio i ni be mae pechod yn ei olygu, yr cyfnewid yna, mae o hefyd yn egluro i ni sut mae o'n gweld beth sy'n digwydd. Ac mae o'n ddarlun tywyll yn dydy. Mae Duw trwy Jeremia yn dweud, dyma be mae mhobol i di wneud. Nath pethau gychwyn yn wych, oeddan ni mewn cariad efo'n gilydd, mi o'n ni wedi darparu, wedi achub ym mhobol o'r aifft, a dyna be oedd pethau Jeremia 2, yr adnodau cyntaf. Mi oedd pobl Dduw yn deyrngar efo serch dyweddi, yn canlyn ac yn profi o ddaioni Duw yn yr anialwch, yn cael ei hachub o gaethiwed trwy yr Exodus, ond maen nhw'n anghofio. Maen nhw'n troi cefn ar ffyddlondeb y Duw byw, a maen nhw yn crwydro, maen nhw yn mynd yn anffyddlon ac yn addoli duwiau eraill. Ac mae Duw yn gweld y bobl yn gwneud hyn, ac mae o'n datgan bod yr hyn maen nhw wedi wneud yn ddrwg. Yn wir, mae'r adnodau cyntaf yna, nes i ddarllen i chi, yn ffurfio rhyw fath o gyhuddiad cyfreithlon yn dydy. Da ni wedi clywed dros y mis dwytha am y terfysgoedd erchyll ar draws Prydain, a sut mae yna broses wedi bod lle mae'r bobl fi oedd yn ymosod ar adeiladau yn llosgi ceir wedi mynd o flaen yr awdurdodau, o flaen i gwell, a cyhuddiadau'n cael ei gwneud yn ei herbyn nhw. Da chi'n cael eich cyhuddo o anhrefn o drais, a nifer ohonyn nhw wedi cael ei carcharu. Ond mae Duw yn gwneud hynny, yn fama, am ei bobl ei hun. Adnod 9, am hyn fe'ch cyhuddaf drachefn medde'r arglwydd, gan gyhuddo hefyd blant i'ch plant. Dwi'n jyst yn cyhuddo un genhedlaeth o bobl sydd yn euog, ond da chi gyd, da chi'n parhau i wneud o rwan. Am bod y pwynt yna yn rhywbeth ydw i eisiau bwysleisio. Achos mae'n agwedd ni at yn cyflwr ni yn gallu bod yn gyfnewidiol iawn. Yn wir, da ni'n gallu bod â double standards yn aml pan da ni'n sôn am dorcyfraith a phechod. Pan mae pobl eraill yn gwneud pethau o'i le, maen nhw'n euog, maen nhw'n bechadurus, mae o'n dorcyfraith yn mynd yn groes i air Duw. Ond pan da ni'n pechu, eithro da ni am gymeriad. O da ni'n wan ac yn doredig. Ond mae'r arglwydd yn fama yn gweld sut mae bobl o wedi crwydro, ac ia wedi gweld gwneud niwed iddyn nhw eu hunain, ond dydy o ddim yn esgusodi be maen nhw wedi wneud. Dydy o ddim yn brwsio i crwydro nhw at dduwiau eraill o dan y carpad. Mae o'n rhywbeth brifol, maen nhw'n euog o flaen yr un sydd wedi creu nhw a'i caru nhw, ac maen nhw'n mynd i orfod delio ar cyflwr hwnnw. Yn union y fath i bawb ohona ni. Os ydym ni'n bobl Dduw, dydy'r ffaith bod ni yn Iesu Grist wedi cael maddeuant ddim yn golygu bod yn pechod ni mewn rhyw ffordd ddim yn ddifrifol. Mae o dal yn rhywbeth mae rhaid i ni gydnabod, yn rhywbeth y dylia ni fod yn ei weld yn y ffordd mae Duw yn ei weld o. O'n i digwydd bod yn gwrando ar podcast ddoe. Lle bod yna rhain chi'n gyfarwydd ar podcast. The Rest is Politics, dwi'n meddwl ydi enw fo. Ac mae yna nifer fawr yn gwrando arno fo. Rory Stewart, y cyn aelod seneddol, ac Alistair Campbell, oedd yn arfer bod yn press chief Tony Blair. A be maen nhw'n neud? Maen nhw'n cael podcast a maen nhw jyst yn siarad am wleidyddiaeth ar draws y byd. Ac oedd yn ddiddorol ddoe o'n i'n gwrando arno fo, dwi'n gwybod pryd oedd allan. Ond ddoe oedden nhw'n sgwrsio am y gyflwr carchardai ym Mhrydain. Ac yn ddiddorol iawn oedd Rory Stewart yn dweud, pan o'n i'n aelod seneddol, o'n i am gyfnod, oedd o'n rhan o'r llywodraeth, ac oedd o yn weinidog carchardai. Felly oedd gynno fo wybodaeth a dealltwriaeth o be oedd yn digwydd yng ngharchardai Prydain. A mi ddudodd o rhywbeth diddorol iawn. Oedd o'n dweud, yr hyn mae rhaid i ni gofio, yn aml, dydy'r bobl sydd yn y carchar ddim yn cynrychioli'r boblogaeth tu allan i'r carchar. Achos pan da chi'n edrych ar y canran
o y profiadau mae pobl sydd mewn carchar wedi gael, mae'r canran ohonyn nhw sydd enghraifft efo materion iechyd meddwl yn lot uwch na gweddill y boblogaeth. Mae'r ganran ohonyn nhw sydd hefo problemau alcohol a caffuria yn lot uwch. Y rhai sydd efo anghenion dysgu yn lot uwch. Y bobl sydd mewn carchardau sydd wedi cael magwraeth mewn cartrefi gofal, oedd o'n deud bod yn tua 30% o bobl sydd mewn carchardau, lle bod y boblogaeth gyffredinol yn 3%. Ac o'r Rory Stewart yn gwneud y pwynt, felly mae rhaid i ni gymryd hynny i ystyriaeth y cefndir yma. Mae'r pethau yma i gyd yn mynd i dylanwadu ar sut mae'r bobl yma'n byw i bywydau a penderfyniadau maen nhw'n wneud. A wedyn mi ddedodd o, ond dydy hynny ddim yn gwneud i heuogrwydd nhw'n ddim llai. Dydy hynny ddim yn gwneud yr poen a'r dioddefaint maen nhw wedi achosi i bobl eraill yn ddigwys. Gan i meddwl, mae'n ddiddorol bod dwi'n meddwl bod o'n Gristion, ond yn gweld y ddau beth. Ia, tosturi at bod pobl yn doredig, a bod y profiadau pobl yn gallu lliwio'r ffordd maen nhw gweld y byd, ond dydy hynny ddim yn esgusodol i pechod a'i tor cyfraith nhw. A dyna da ni weld yn yr Efengil, ynde. Yndi, mae Duw yn gweld yn cyflwr ni. Yndi, mae Iesu Grist yn llawn tosturi, da ni yn wan, da ni yn doredig, pob un ohono ni. Da ni'n byw mewn byd syrthiedig lle mae yna weithiau betha'n dod i'n rhannu, a dim bai ni, mae jyst yn digwydd i ni. Da ni hefyd yn ydod. Da ni hefyd yn bechaduriaid, a mae'r duedd ym mhawb ohono ni grwydro i ffwrdd oddi wrth Dduw, ac i addoli ac i roed y lle blaenan yn bywydau ni bethau a phobl eraill yn hytrach nag i'r arglwydd sydd wedi'n creu a'n caru ni. Felly wrth ddarllen hana fel hyn, ga i roed gair o rybudd i chi ac i fi. Beidiwch a gweld eich pechod mewn ffordd sydd yn wahanol i'r ffordd mae Duw yn ei weld. Mae rhaid i ni drystio datganiad a chyhyddiad hyd yn oed y barnwr cyfiawn. Achos wrth i Dduw ddeud bod ni'n euog, diolch jyst yn gadael ni fan yna. Mae o'n darparu ymatab i'n cyflwr triennus euog yn ei fab hun. A dyna pa mor ddifrifol mae Duw yn cymryd pechod, mae o'n fodlon i'w fab ei hun ddod, farw dros y pechod hwnnw, ddelio ag o unwaith am byth. Wedyn ni weld y cyhyddiad gan Dduw, bod i bobl yn anffyddlon wedi piteinio ei hunin hefo duwiau eraill o'i cwmpas nhw, hyd yn oed yr offeiriaid, y proffwydi a'r bugeiliaid, o'r top i'r gwylod maen nhw i gyd yn euog. Mae o wedyn yn mynd ymlaen i ddefnyddio'r darlun yma o be mae o'n olygu i grwydro i addoli duwiau eraill. Mae'n cymdeithas ni yn hawdd yn gallu disgrifio yn ffydd neu'n cred fel rhywbeth niwtral yn dydi. Croeso i chi gredu be bynnag ydych chi isio, ond bod chi'n mynd brifo neb arall, os na'n gwahaniaethwyr, ydych chi addoli y Duw byw sydd yn dad, mab ag ysbryd glân, mi gewch chi addoli coed, mae'n cymdeithas ni'n dweud, anything goes, mae'n ffain, so ddim canlyniadau. Ond mae'r gair Duw i ni, yn dangos yn glir iawn bod na ganlyniadau brifol mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Mae'n effeithio'n bywyd ni rŵan, mae o'n effeithio yr hyn sydd yn digwydd am dragwyddoldeb i bobl. A'r disgrifiad ydy cyfnewid swap yna sydd yn digwydd. Adnod 13. Yn wir, wnaeth fy mhobl ddau ddrwg, fe'm gadawsant i ffynnon y dyfroedd byw, a chloddio iddynt eu hunain bydewau. Bydewau toredig na allant ddal dŵr. Dyma sut mae Duw yn gweld ac yn disgrifio'n pechod ni. Da ni wedi derbyn peth da yma, perthynas efo'r arglwydd Dduw, a da ni wedi gwneud dau beth drwg. Peth cynta ydy bod ni wedi troi ffwrdd oddi wrtho fo. Pechod cynta, addag Efa yn yr ardd, mewn gwirionadd, oedd y ffaith bod nhw wedi dewis peidio gwrando ar be mae Duw wedi ddeithio nhw, peidio trystio yn aioni Duw ar eu cyfer. Ac maen nhw'n dewis be maen nhw'n weld sydd yn dda iddyn nhw eu hunain. Maen nhw'n dewis gwrando ar y gelwydd y sarf yn yr ardd, ac yna yn arwain i lawr y llwybr tywyll yna sydd yn arwain at farwolaeth. Ond dyna da ni'n neud, ynde? Mae Duw wedi darparu
rhywbeth sydd yn dod â iechyd a bywyd a llawnder i ni, a da ni yn penderfynu mynd i'r cyfeiriad arall i addoli pob math o bethau. Llwyddiant, enw da, poblogrwydd, cyfoeth. Mae o'n gallu bod mor amrywiol a pwy yda ni fel pobl. Ond yn yr hyn da ni'n ei wneud, mae o'n mynd i gael effaith fel mae'r darlun yn ei awgrymu. Wan, yn Israel, fel allwch chi dybio, yn sicr yn y cyfnod yr Hen Testament, mi oedd sicrhau ffynhonnell saff o ddŵr yn isiw o fywyd a marwolaeth. Oedd pobl hefo dŵr yn gallu tyfu cnyda ac yn gallu sicrhau bod nhw yn cael yr hyn maen nhw angen i fod yn iach. Oedd pobl heb ffynhonnell o ddŵr yn gorfod symud i gael o. Ac mi o'na dair ffordd i bobl gael dŵr saff yn Israel, mae'n debyg. Un oedd cael dŵr pedegog, oedd o afon neu o ffynnon sydd yn tarddu o'r ddaear, spring yn Saesneg. Mi oedden nhw'n galw hwnnw'n ddŵr bywiol, achos oedd o'n ddŵr iach i'w yfed. Yr ail oedd tyllu i gael dŵr o'r ddaear, dŵr sydd yn y ffynnon. Dwi'n gwybod ydy'r term technegol amdano fo, ond oedden nhw'n gorfod tyllu nes oedden nhw'n ffeindio dŵr oedd yn tarddu o'r ddaear. A'r drydydd ffordd i gael dŵr oedd jyst tyllu yn y ddaear a disgwyl i ddŵr glaw i lenwi fo. Dyna oedd y pydew. Ac oedden nhw'n gorfod leinio ochr y pydew, gadw'r dŵr yna. Ond, y draffarth efo tyllu greu pydew i ddal dŵr oedd o ddim jyst yn dal dŵr oedd yn glaw, ond oedd o hefyd yn casglu dŵr oedd yn llifo oddi ar wyneb tir, felly mi o'na fydreddu yno fo, mi oedd na afiechydon yn dod iddo fo, felly dyna oedd yr opsiwn weitha posib os oeddech chi'n hollol desperate. A be mae Jeremia, neu mae Duw trwy Jeremia yn ddeud sydd wedi digwydd, ydy bod ni, i bobl o yn fama, ond hefyd ni yn pechod, yn gadael y dŵr gorau, yr opsiwn benna, yr un mae Duw wedi rhoi i ni i'n cadw ni'n iach ac yn fywiol, ac yn mynd am yr opsiwn weitha posib. A ni wedi gwneud swap o'r amgylchiadau arbennig yr oedden nhw, yr oedden ni ynddyn nhw, i'r peth weitha posib. Da ni wedi gadael ffynnon Duw a creu ffynnon ddynol yn hynny. Ond sylwch y disgrifiad, cloddio iddynt eu hunain bydewau toredig na allant ddal dŵr. Felly mae'n edrach yn syniad da, roed yn amser i gyd ac yn ymdrechion i gyd mewn yn gwaith ni. Achos da ni'n meddwl mae hwnna'n mynd i ddod â bodlonrwydd i ni, ond diolch yn dal dŵr, a cham ddefnyddio trosiad. Diolch yn dal dŵr, achos da ni byth yn mynd i gael be da ni wir isio allan o'n byd gwaith. A hyd yn oed os ydyn ni'n byw yn hir, mae yna bwynt yn dod, lle byddwn ni'n methu gweithio gymaint ag yr oedden ni unwaith. Ac felly, yn annigonol, ella na nid byd gwaith ydi o, ella na cyfoeth ydi o, moethusrwydd, cael y pethau yma da ni yn sychedu amdanyn nhw, bod y tŷ perffaith neu'r gwyliau, da ni wedi bod yn meddwl, mond i mi gyrraedd y lefel yna gyfoeth, ella i gael y gwyliau yna a fydd pob peth yn ei le. Ond mae o'n bydew sydd ddim yn dal dŵr. Ella na ni gael y gwyliau once in a lifetime, ac ar ôl i gael o, dwi eisiau arall o'n. No. Am da ryw siom ac yn waith byth, a berig yn ymwneud oes. Achos wrth i ni fynd i'r patrwm yma o fod isio, mae'n cael effaith ar y ffordd da ni'n byw bywyd, mae'n cael effaith ar y teulu, ar yn ffrindiau ni, sydd allan deud, gwach, esmisoedd, wyt ti? Beth sydd wedi digwydd i'r gyfeillgarwch yma oedd gynnon ni? Mae'n swnio mor glir yn dydi. Pam fysa ni'n gadael ffynnon y dyfroedd byw ac yn cloddio i ni'n hunin bydewau aneffeithiol toredig sydd yn mynd i wneud ni'n sal. Mae Llio'n cael ei phenblwydd heddiw ac dwi'n siŵr bod yna gacan ar y ffordd ar ryw bwynt. Ond dychmygwch bod Llio, pan mae'r gacan yn dod allan, yn dweud, na, dwi'n isio'r gacan yna.
Iawn, ond mae gennau rhywbeth gwell. A wedyn mae'n diflannu mewn hyff, ac mae'n mynd allan o'r lle mae'r gacen yn cael ei chyflwyno, a mae'n dod ac mae'n dweud, hwn dwi'n mynd i gael. Lot gwell. Mae gennau gacen yn hyn. O, fysa ni'n chwerthin, fysa ni'n chwerthin, fysa ni'n meddwl, sy'n mynd ymlaen yma? A wedyn tasa Llio, nid yn unig yn dangos y gacen ac yn dweud, dwi'n isio'r gacen go iawn, a bod ti'n cychwyn ac yn stwffio hi mewn i'w cheg, fysa ni'n mynd o chwerthin i boeni, a fysa ni fel rhiant yn stopio hi, ac yn dweud, paid ag greu, ne? Ti'n gallu bita, praen dio. Ond da ni'n gweld patryma fel yna mewn plant, da ni'n mynd i weld o na ni'n hynny, mae Duw yn ei weld o, a mae Duw yn rhybuddio ni dro ar ôl tro. Lle ydych chi'n cael eich digoni? Lle ydych chi'n cael eich di-sychedu? A'r teimlad yna, dwi'n iawn. Dwi'n iawn, ac mi gai fwy a mwy yn fama. Mae'r byd yn mynd i gynnig gymaint o opsiynau gwahanol i chi. Ond mae Duw yn deud, yna i, da chi wir yn mynd i gael heddwch. Y bodlonrwydd, dim ond yna i, da chi'n mynd i ffynnu, a dyna lle mae'r darlun o ddŵr y bywiol mor gyfoethog ynde. Nid yn unig mae o beth da ni angen rwan, ond mae o'n mynd i wneud i waith trwy yn bywydau ni. Mae o'n mynd i'n cynnal ni, a mae pob peth arall yn disgyn yn ddarn. Tor perthynas, colli gwaith, methu mewn aroliadau. Mae'r pethau yna'n gallu'n effeithio ni, ond os ydym ni yn yfed o ddŵr y bywiol Iesu Grist, mae heddwch, mae yna gadernid, mae yna fywyd. Da ni hyd yn oed yn gallu tyfu trwy'r profiadau anodd hynny. A dwi'n meddwl bod yr hybydd yma, nid yn unig yn dangos canlyniadau, yn ei dŵr bywiol, bywyd, pydew toredig, dim dŵr neu afiechyd a marwolaeth, sydd yn dangos pen draw dilyn Crist neu dilyn eilunod. Ond mae o hefyd yn rhybudd ni sut da chi'n gallu gwneud y penderfyniadau yna mewn dewisiadau o ddwrnod i ddwrnod. Ydych chi'n dewis dod i addoli ar y Sul? Ydych chi'n rhoi blaenoriaeth i wbeth arall? Ydych chi'n dewis darllen y Beibl? Neu ydych chi'n rhoi oriau ac oriau ac oriau i watchad Netflix? Sydd yn iawn. Os am byd o'i le ar wylio ffilms neu rhaglenni teledu, ond os ydy o'n gwthio Duw yn gyfan gwbl allan o'ch bywyd chi, mewn gwirionedd, da chi dewis pydew toredig dynol yn hytrach na ffynon y dŵr bywiol yndo. A be mae Duw yn ei ddeud? Dewis pethau sydd ddim lles. Ddwywaith mae'r disgrifiad dilyn pethau i lesad. Ac mae'n mynd i ddeud arna ni. Ella nawn ni ddim i weld o ar y dechrau, ond mi'n eitho effeithio yn enfawr ar yn bywydau ni drost amser. Dwi'n cofio pan o'n i'n iau, gwylio y rhaglen deledu 999 ar BBC. Ac oedd o'n un o'r rhaglenni mwyaf exciting, achos oeddech chi'n gwybod bod yna rhyw ddrama fawr yn mynd i fod. Rwy'n yn mynd yn sownd ar ben mynydd, neu, chybo, a wedyn oedden nhw'n gwneud rhyw ail-greu ar y gyfynga yma. A dwi'n i'n sawl gwaith oeddech chi'n edrych ar y rhaglen ac oedden nhw'n dweud, dyma hanes teulu ath i lan y môr. Dwi'n gwybod sut mae hyn yn mynd i weithio. Maen nhw'n mynd i lan y môr, a maen nhw'n cael rhybudd, watchwch, mae'r llanw'n dod mewn yn sydyn. A bob tro oedden nhw'n dweud, mae'n ffain. Da ni'n gwybod, mae'r môr o fanna, ni'n gwybod. Mae'n iawn. Ac oedden nhw jyst yn rhoi, jyst padlo. Oedden nhw'n mynd yn bell i mewn. Pwy o'r plant oedd yn gofyn os oedden ni'n cymryd mewn i dŵr? Mae'n iawn, jyst ddim yn rhy bell. Wedyn, da chi'n joio dŵr, mae'n fyny at eich pengliniau chi. Da chi wrth eich bodda yn chwarae. A be oedd diwedd y stori? Bron bob tro. Heb iddyn nhw sylwi, y llanw wedi dod mewn o'i cwmpas nhw. Heb iddyn nhw sylwi, oedden nhw mewn lle, lle oedden nhw methu achub eu hunin, ac oedd yr alwad 999 yn mynd allan, a diolch byth gan bod nhw ar teledu, oedden nhw'n cael eu hachub. Ond felly mae ni, ynddo. Mae patryma'n bywyd ni, heb i ni ddall, yn gallu yn hachub ni'n, yn arwain ni'n bellach ac yn bellach oddi wrth yr unig un sy'n rhoi hyn da ni angen yr iechyd, y dŵr, y bywiol i'n cadw ni'n ddiogel.
A dyna pam mae rhybuddion y Beibl mor bwysig i gymryd o ddifri. Mewn gwirionadd, be da ni'n neud yn pechod ydy da ni'n newid ffisig Duw am y gwenwyn dynol da ni'n greu i ni'n hunin a deud mae hwnnw'n well i ni. Mae yna swop yn digwydd yn pechod ni, oes. Ond diolch byth, yn yr Efengyl, da ni'n gweld swop arall yn digwydd dydyn. Felly, da ni'n pechod yn cyfnewid gogoniant Duw, ffynon y dŵr bywiol am bydew toredig annigonol. Ond yn yr Efengyl, da ni'n gweld Duw yn ymatab i'n cyflwr a mae yna gyfnewid rhyfeddol yn digwydd yn Iesu Grist. Lle da ni yn cael troi cefn ar y Duw byw a'i ddarpariaeth, a Duw yn gweld yn cyflwr ni ac yn Iesu Grist, mae yna swop yn digwydd, lle mae'r arglwydd Iesu yn cyfnewid gogoniant y nefoedd ac yn dod i'n budreddu ni. Yn fwy byth na hynny, yn ei gariad mae'r arglwydd Iesu yn gweld y gwenwyn ma'n pechod ni yn ei achosi. Yn gweld bod ni wedi crwydro a wedi dianc ac wedi gwrthryfela yn erbyn yr arglwydd, ac mae o'n deud, wrth fynd i groes Calfaria, mi na i wneud y gwahaniaeth. Mi na i gymryd yr aflendid y gwenwyn gyd arna fi fy hun ar y groes. Talu'r pris unwaith am byth, fel bod pawb sy'n trystio na fi yn cael iechyd rhagwyddol, yn cael maddeuant, yn cael ei derbyn am byth gan y tad. I glwson ni nifer o weithiau ar wsos yma am Getsemane, lle mae'r arglwydd Iesu yn yr yna yn gweddio am y cwpan llyd a digofaint Duw, barn Duw am bechod. Mae o'n ymwybodol o ddifrifoldeb hynny. Ond mae Iesu yn yfed y cwpan yna drosto ni. Dydy, ar y groes, mae o'n gwneud hynny. Yfad y cwpan i'r gwaelod fel y dudodd un emyn. Ac felly dwi eisiau chi feddwl am y darlun yma o ni yn swapio ffynon y dyfroedd byw am bydew toredig. Mae Iesu Grist yn rhoi gogoniant pwy ydi o yn rhagwyddoldeb mwyn dod i yfed budreddu yn pechod ni ac yfed canlyniadau budreddu yn pechod ni arno fo'i hun ar y groes. Pam? Mwyn i ni, trwy ddod at Iesu Grist, derbyn y dŵr bywiol yna yn Iesu Grist. Mae yna emyn enwog yn sôn am Iesu'n cael ei groesoelio. Y gŵr a fu gynt o dan hoelion dros ddyn pechadurus fel fi, a yfodd y cwpan i'r gwaelod ei hunan ar ben Calfari. Yn honell y cariad tragwyddol, hen gartref, meddyliau o hedd, dwg finnau i'r unrhyw gyfamod na thorir gan angain ar bedd. Ydych chi wedi gwneud y swop anghywir? Ydych chi yn gwneud y swop anghywir yn eich bywydau ac yn gweld canlyniadau y bydew toredig annigonol da ni'n neud i ni'n hunin? Dewch at Iesu Grist. Croeso i chi yna, yn eich bechod, yn eich penderfyniadau anghywir. Ac wrth ddod at Iesu Grist, fel ac yr ydyn ni, yn cyffesu, yn gofyn am faddeuant, beth i addewid Crist? Wel, yna gymaint ohonyn nhw, ond dim ond un esiampl i chi wrth i ni orffan. Yn Ioan 4, mae o'n siarad efo dynas, wraig o Samaria, wrth ffynon Jacob. Ac mae o wrth bwyntio, dwi'n dychmygu, at y ffynon yn deud, bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn, y ffynon, dŵr corfforol, yn profi syched eto, ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a roddaf iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn yn ffrydio bywyd tragwyddol. Mae Crist wedi gwneud y swop gogoneddus drosom ni. Mae o'n barod i'n croesawu ni yn dweud, dowch o'ch afiechyd ysbrydol, o'ch pechod, o'ch crwydro. Dowch yn ôl ata i ac mi na i ddarparu y dŵr bywiol yna sy'n mynd i drawsnewid eich bywydau chi. Sy'n mynd i eich helpu chi i ffynnu pan mae pob peth arall yn eich bywyd chi'n mynd o'i le. Pam? Dyma pwy ydi o. Dyma pwy ydi o, dyma be mae o di wneud
trwy yfed y cwpan i'r gwaelod drosom ni. A da ni am dathlu hynny wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn hefo'n gilydd rwan. Ond cyn hynny, dewch i ni ganu. Ganu emyn sydd yn sôn am Iesu, ffynon bywyd. Iesu, ti yw ffynon bywyd, bywyd dedwydd i barhau. Pob rhyw gysur i synefoedd, yno ti dy hun y mae. Ni all croes, na gwau, na chystydd, wneithir niwed iddynt trwy. Gafodd nerth i wneud ein noddfa yn dy ddwyfol farwol glwy. Ni godi i ganu efo'n gilydd. Wrth i ni ddod at bwrdd y cymyn, dwi am ddarllen rhan o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, lle mae o'n sôn am swper yr arglwydd fel hyn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, yn os y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi. Wnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Wnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd i des daw. Pan da ni'n dod at fwrdd y cymyn, mae o'n gyfla arbennig i ni dawelu, ystyried difrifoldeb pechod a'n crwydro ni fel pechaduriaid, ond y mawredd cariad Duw yn y ffaith bod yr arglwydd Iesu o'i wirfodd wedi caniatáu i'w gorff o gael ei ddarnio ar groes fel mae'r bara yn arwydd ohonyn nhw. A'i waed o wedi tywallt yn ei farwolaeth, waed yr oen i nam fel mae'r gwin yn atgoffa ni. Ac wrth gwrs mae'r bara yn fara gluten-free a'r gwin yn ddi-alcohol. Ond mae'r cyfan yn arwydd i ni o be mae Duw wedi. Bod Iesu Grist wedi cymryd cwpan chwerw i gofaint a chosb Duw yn ein llyn, fel bod ni wrth ddod mewn ffydd yn cael derbyn cwpan o fendith, cwpan iachawdwriaeth, y gwpan yna o ddathlu bod yn rhan o deulu Duw. Felly mae Duw yn gwahodd ni sy'n credu i ddod gan gydnabod yn gwendid a'n pechod. Dydy bwrdd y cymyn ddim yn le i ddod yn meddwl o dwi'n mynd i frwsio'n hechod i dan y carpet. Mae o'n le i
i ni ddod yn oslingedig yn barod i gyffesu'n pechod ger bron Duw a diolch bod Iesu Grist wedi talu'r pris drosom ni. Felly, mae o'n wahoddiad agorad i bob un ohonoch chi sydd yn caru'r arglwydd Iesu sydd wedi dderbyn o fel gwaredwr dod a cyfed a bita efo'n gilydd. Os da chi ddim yn Gristion, swn i'n gofyn i chi beidio cymryd y bara a'r gwin, fel mae'r gair yn annog ni ystyried yn cyflwr cyn dod a gwneud hyn. Os ydych chi'n Gristion sydd yn ansicr, peidiwch â gadael i'r ansicrwydd yna eich cadw chi ffwrdd. Yna esiampla dirifedu yn yr ysgrythur o bobl efo ffydd gwan iawn yn troi at Iesu Grist ac yn derbyn oherwydd be mae Crist wedi ddarparu. Na i weddio, mi rannwn ni y bara a'r gwin ac yna mi nawn ni gyd yfed a chydfwyta hefo'n gilydd. Dewch i ni weddio. O Dduw ein Tad, y Duw oll alluog a sanctaidd, diolch i ti o gen ti'r fath ofal drosom ni, fel dy bod ti yn cyhoeddi gwirionedd yn sefyllfa ni i ni trwy dair. Trwy'r proffwyd Jeremia, ond o un pen i'r llall o dair di. Bod na rybuddion i ni ynglyn â be mae'n olygu grwydro oddi wrtha ti. I wneud eiluno di a ddoli diwia eraill hyd yn oed pethau sydd ddim yn ddiwia mewn gwirionedd. Arglwydd, da ni'n cydnabod bod ni wedi gwneud hynny, bod ni'n dal yn tueddu i'r un cyfeiriad. Arglwydd, trwy dysbryd glân, nid i ddod â ni nôl at yr arglwydd Iesu, ffynon y dyfroedd bywiol, i ni dderbyn o'r dŵr hwnnw sy'n mynd i cynnal, sy'n mynd i'n iachau ni, sy'n mynd i sicrhau yn bod ni'n ffynnu am dragwyddol. A diolch i ti arglwydd Iesu am wynebu erchylltra pechod o ddim yn perthyn i ti, yn pechod ni arna ti dy hun, mwyn i ni gael maddeuant trwy waed cyfamod newydd. Endithia rwan, maddau ni bob pechod a bai, a tosturia oherwydd pwy wyt ti, ac oherwydd be mae dan Wil Fab Iesu Grist wedi gwneud. Erbyn yn clod a'n mawl ni, yn enw'r gwaredwr. Amen. Os daw Eirin a William ymlaen i rannu'r elfenna, a mi wrandawwn ni tra mae'r elfenna'n cael ei rhannu. Wrandawwn ni ar emyn, a gallwn ni fyfyrio ar y geiriau hynny. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dy dangau loes, pryd hyn rwyfan dibrisio'r byd, a'r holl o gonian syanddo i gyd. Nad i'm ymddiried tra bwydd byw, ond yn dy angau difyniw, dy boen ai di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Dyma lle'r ydwydd a brynhawn, rasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r gwrdd giliedig ddyn. Bwyn a llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unwaith
Cymerodd Iesu fara. Diolch fei torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Newch hyn cof amdanaf. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr. Geisio i braidd drwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe. Diolch o Arglwydd am y ffordd rhyfeddol yr wyt ti wedi'n caru ni, yr wyt ti trwy aberth dy fab wedi yn hachub ni. A da ni'n gweddio, Arglwydd, y bydd realiti'r cariad, y maddeuant, yr heddwch, dŵr bywiol hwnnw trwy'r ysbryd glân i'w weld, i'w brofi yn bywydau ni. Maddau ni bod ni'n crwydro, Arglwydd. O'n erthu ni droi nôl ata ti yn blinder, yn euogrwydd. Arglwydd, helpa ni rannu ag eraill mor hyfryd ydy'r ffynon ac ydy'r Arglwydd Iesu. A byw ha ni, sgweli di fod yn dda. Byw dy glod di, i lawenhau, ac i allu deud, Arglwydd nad os na neb cymharu at ydi. Byw yn gweddi. Fydd ofyn y cyfan, enw ac yn heiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Mi orffennwn ni yn canu am Iesu Grist a'i harddwch ac ogoniant i aberth o drostan ni. Does neb ond ef, fy Iesu hardd, a ddichon lanwm ryd. Sa neb mond Iesu, yma'n bosib iddo fo lenwi yn bryd i beth yn isio go iawn. Fy holl gysuron byth a dardd o'i ddirfawr angau drud. Does dim yn gwir ddifyru foes, hewbylus yn y byd, ond golwg mynnych ar y groes, lle talwyd iawn mewn pryd. Mi welaf le mewn marwol glwy, i'r euog guddio i ben, ac yma llechaf nes mynd drwy bob aflwydd i synen. Dwch ni godi i ganu. Oes neb a ddichon lanwm ryd, y holl gysuron byth a dardd oedd i'r fawr angau drud. Does dim yn gwir ddifyru foes, hewbylus yn y byd, ond golwg mynnych ar y groes, lle talwyd iawn mewn pryd. Mi welaf le mewn marwol glwy, i'r
wedi ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, bod gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.